Hello guys, jotono haino hai ani tei kaisa kwtal vlog bai lamsogo, hwnkhe guys tini khe kono are ang bo twi phaikha plastic wire bag, norok bai kisa share khaina bagwi, mane ang hai jara kwtal tong, kwtal wanai hinwi wansugwi tong borokni bagwi, kisa eko simple easy plastic wire bag swnammani naidi eko. Guys, hwnkhe ani o bag swnammani jaga ang khas khe naithokjak kha ani o budukno. Buduk belai no sohoj, easy, hwnkhe norok bai kisa share khainai ani vlog no. Hwnkhe video no chajak kha khe ba like, comment, share rok khlai di. Kwtal hwnkhe ba ani channel no subscribe khainai, next vlog rok follow khlai di ta. Hwnkhe trending ba jotono use khaio, hwnkhe abo bagwi ang bo swnamwi nakha. Paina thangkha hwnkhe to 500, 400 taka rok, chwng 150 taka ri buduk paikha khe no o rang rok no bachiri mano, chwng o rang rok no oino jaga rogo phwnang mano hai ta, hwnkhe abo bagwi haino tongmani thaka habo suwai rok ni bagwi omo kaisa kaham business bo wngwi tongo, jotono phalwi bo tongo, wawi tongo. Hwnkhe ang khe to phalna bagwi waya, just use khaina bagwi wakha, kisa kotor khaino wakha. Yasing thapu rogo, nok rogo thapu rogo rik rok kwbang kwbang khe dana bagwi, jaga chakhe bwsa bwtwi nokhorkha khe nongnai bagwi. Hwnkhe guys, follow khlai di video no paiyasak, skip khaiwi nai di, bisi long riliya, kisa kisa khe no cut cut khai rikha. Hwnkhe ani bag wamani, ang bisi naithokjakmani hwnkhe eko buduk, bag buduk, belai no easy, dati no swnam baio, hwnkhe belai no sohoj, hwnkhe ang o design no naithokjak kha, bagwi omono swnamkha. Hwnkhe norok bai omono share khainai. Guys, hwnkhe o buduk ang bottle ni paikha, bottle o hwnkhe tabuk available, puila first o wanai rok hwnkhe online rok ni rina pho, hwnkhe ang bag wana bagwi oro scale bai map rina kha, scale nango khas khainai, abo jotono saimano jara wa. Hwnkhe ang oro atta, noita nakha, noita pak riwi nakha, haikai scale bai map riwi nai. Haikhe no ang oro 22 ta rai nakha, 22 ta buduk rakha, puilani map ni onusare. Hwnkhe guys, tarpore hwnkhe tabuk obono wanani chengsinai. Tabuk hwnkhe eko guys, o 22 ta ramani jagani kaisa nawi nai, tei kaisa rani wire, abo hwnkhe raya. Omo tabuk haikhe thebi nai, wai tongo. Hwnkhe omo to jotono naio, jotono saimano, saima khana haiphano ani bag wamani ba ang omo kisa misa video share khaikha. Hwnkhe eko wabaikha, bwthai kaisa swnambaikha. Haikhe no kaisa por kaisa kai chwng wai thanai. Rani wire twngsao chwng puila rabaimani budukno kaisa kaisa khe dawi nai, wanai. Hwnkhe chini buduk chwng waphuru soman da tong, abo kisa kheyal ma khainai. Soman wngya khe chwng abono sowi nai, haino hai kisa tight loose khainai, soman ma khainai. Hwnkhe tabuk kaisa haino hai eko ang rani wire o dakha, tei kaisa buduk, chwng o 22 ta ramani jagani tei kaisa nawi nai haikhe bo thebi nai dakha, soman soman khai khikorok busuk ma tamsanai, duita no soman khainai ta, hwnkhe tarpore khe eko haino hai thebi nai, rani wire no abono jaipai rani wire buduk no dabunai, dawi nai o bara chwng raina mani abono dabunai, haikhe dawi nai, bwthai swnamnai. Puila waphuru to kisa yak rok late wngo, tang hinkhe fast ba, hinkhe wate wate hinkhe yak rok ni speed bari thango, tei pokya bo, hinkhe puila phuru hinkhe eko kisa samung tangnani kisa lerwi tong ta, hinkhe ang khe mano fast ba, abo kisa lerwi tongo. Kebo thani swrwngjak jotono hai, mobile ni nai swrwngo jotono, ang bo same no mobile ni nai swrwngkha. Hinkhe eko tabuk teisa haino hai rani wire o dabunai, chwng abono khikorok buchuk soman no tong nainai. Je buduk damani no rai chwng tabuk supmani no, hinkhe soman kwrwi hinkhe haino hai soman ma khainai. Guys, hinkhe bag to jotono wao, but baksa ni khe yak ni tamsanai kam rok naithokya wngo, kaham khe tight rok khaiya wngo, abo bagwi baksa ni bag rok aswk naithokya rok nugo ta ang hinkhe. Abono chwng bag supuro kisa kaham khe abono tight khai mananai, kaham khe soi soinai. Hinkhe puila waphuru to kisa loose rok wngwi tongo, abo next tei kaisa wakha hinkhe aphuru khe thik wngwi thango, tight rok wngwi thango. Haiphano chwng waphuru borok no bono kisa tight loose thik rok tongma nainai. Guys, hinkhe chwng je o 22 ta buduk ramani abo wai paimani pore eko abono kaisa por kaisa wai paimani pore, next saka saka hinkhe tei kaisa extra rani wire nainai. Puila je rani wire nabaikha abono ayango last o wabaima pore yango buchuk bai soman khainai, abono rawi nai. Next tei kaisa rani wire ko saka o buduk bara bara ramani jaga o dao, dawi nai haikhe tei kaisa rani wire thepa o. Hinkhe obo tolani bag ta, tolani aswk rijaknai abo khlai tong tabuk tabuk. Hinkhe abo bwswk torinai tori abo nijini thani, hinkhe abo torima jaga jora bisi jeswk tori aswkno rani wire buduk ma lagungnai ta. Hinkhe abo bo haikhe no buduk khikorok buchuk soman tong chwng ma nainai. Kaham khe naima pore tabuk haino hai ko rani oyarno hai khe thebwi nai. Chini o buduk bara bara khe ramani abono tolani budukno hai khe rani oyar twi dawi nai, hai khe mukhurubwi nai berep nai ta. Hinkhe abo puilani system no hai khe no chwng jotono hai khe wai thanai line by line khai 22ta budukno. Guys, hinkhe video no kaham khe phunugwi maliya, video khlai rinai kwrwi, hinkhe ani bwsa se kisa kisa khlai rwo, hinkhe ang je rani oyar ramani plus teisa, tei kaisa rani oyar rimani abono ang kaham khe phunugwi maliya. Hinkhe guys, tabuk obo jotono hai khe kaham khe nainai, kaham khe tight khainai, loose rok ni tei kaham khe tight khainai, hinkhe ang wai thangnai jotono. Hinkhe guys, ani tolani wa baikha, ang tolani size no aswk torikha, aro ang 11 line wai nakha. Hinkhe abo janija naithokjakmani, mane janija bag tolani torinani onusare abo, sabo bwswk na muchung nari ta hai se, mane kotor chikon khaina abo nijini thani. Hinkhe ang aswk torikha. Tabuk hinkhe ang kuna tisana bagwi eko tei kaisa rani oyar rinakha. Hinkhe rani oyar rima pore eko tabuk wanai haino hai agini system khaino. Guys, hinkhe ang hai kwtal rokni bagwi no o vlog, hinkhe o bagwi no ang kisa video no slow khai phunugwi tongo, mane aswk speed rok khlai liya ta, aste aste khai phunugwi tongo. Hinkhe tabuk oro ani buaijwkno kisa warikha, mane kainwi bwthai warikha, tang hinkhe borok hinkhe kwcham, hinkhe ang nogo phaijak para o, bagwi oro kuna bahai khe tisa kisa bono swngkha, hinkhe borok je hai puila wa hai kheno waithari hinkhe no kuna asugwi thangwi sao, mane yango char kuna char tangwi thango, hinkhe abo bagwi waithaka khe haino kuna asugwi thangwi sao ta, hinkhe tabuk wai tongo hai kheno ang. Kuna tisanani bagwi hinkhe tei kaisa kwtal rani oyar manao ta, hinkhe chwng omo tei raya rani oyar no kolok khai toninai jeswk lok, hinkhe abo je jaga chwng kuna tisana bagwi puila chengkha, hinkhe abo pura hai kheno kiting khai mane gurinai abono wasinai ta, hinkhe no bo tamsani kuna wngwi thang ta, hinkhe hai kheno jotono wate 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 kuchukma khai phai ta, khonwi wate wate gurugwi wate wate bag kuchuk wngwi phai ta, hinkhe no kuna achugwi thang. Jaga jaga hinkhe ko haikhe wate wate rani oyar pai thango, hinkhe tei kaisa rani oyar manao, hinkhe puilani tongma damono haino kisa kaham khe thas khe nainai mili rinai sigwi ma rok ta, hinkhe no haino hai puilani hai chengjagwi thango. Guys, hinkhe finally ani bag wa baikha, hinkhe naharwi ko bwswk kotor khe swnamkha ang, hinkhe aswk kotor khe swnamna hinkhe aswk kheno map mananai ta scale bai. Hinkhe ang oro tabuk ani bag wa baima pore gana no swkna bagwi haikhe philwi nakha. Bui tamo khe khlai saimaya ang hinkhe ko haikhe khlaikha. Tamo sanai kwbangma bagwi no, kwbangma system bagwi no walaio, sublaio haise janija bujimani, janija nukmani bai hinkhe ang khe ko haikhe tabuk ani bag gana no swkna nai tongo, hinkhe gana no haikhe no tabuk kaisa kaisa khe chwng puilani bathai no badewi nai second bathaio danai omono. Haikhe no kaisa kaisa khe jotono dai thangnai. Jeswk daiman dakhe chao, hinkhe seleka khe bo rai phano khibika ordek dawi nai haise. Hinkhe ang khe ko haikhe tonbaikha tabuk apatoto ordek dakha, hinkhe aste aste jotono dawi nai ta. Bisi kolok no hinkhe rai khibnai. Hinkhe guys, tabuk hinkhe ko bag buduk swnamnai, hinkhe bag buduk bo pore nang tongo. Jani jani style, jani jani naithokjakmani, hinkhe guys, ang omono naithokjakha. Omono belai easy nangjakha, hinkhe buduk bo besi nangya, hinkhe baksa baksa naimani belai no ang tough nangjago, buduk bo besi nango. Hinkhe guys, oro ang duita buduk nakha chabwi nai, puilani scale ni map no, hinkhe tabuk tei kaisa rinakha rani oyar, obo hinkhe rajakya kolok khai, hinkhe rani oyar no dawi nai ayang side o, debra side o kisa tonikha. Rani oyar mane kolok ta, abo khe tei raya. Hinkhe tabuk khe eko phannai, rani oyar kolok no bara hinkhe nugwi tongkha, kolok no ang debra side o puila phuru danai. Haikhe eko phaninai. Hinkhe phan manjago chaya hinkhe wngya. Hinkhe chakha hinkhe ta ekdom easy. Hinkhe guys, eko phaninai haikhe dakhang debra o puila. Hinkhe omo tabuk mane khamani hai wngjagwi thang ta. Khatonma hai hinkhe omo debra side ni tubunai yagrani bwskango ma tonio haikhe. Hinkhe guys, haikhe no same debra waisa yagra waisa haikhe, haikhe berwinai kaham khe ma dao hinkhe guys, eko haikhe rabjagwi phaio. Guys, hinkhe eko haikhe no omono haikhe berwinai o haikhe mothorinai, eko haikhe ma toninai, hinkhe toninai eko haikhe omono bisingtwi danai, hinkhe dama pore budukno rani oyarno haikhe eko yagrani bwskangtwi ma tonigonai, hinkhe haino hai yagrani bwskangtwi toninai, haikhe omono murinai, haino hai eko yagrani abono danai, yagrani o kwnwino dama pore rani oyarno tight khe sininai, kwnwino kaham khe chabwinai, haino hai debrani yango ma dabonai. Buduk mane o kwnwino haikhe thebwi ma tonta, haikhe kaham khe buchuk bai buchukno yang kwnwi yang kwnwino haikhe tight khe sebwinai, haino hai chwng debra twi danai, haikhe mang subui thangkha hinkhe. kaisa naithokma bag handle chawi thango ang, hinkhe belai no naithokjakha obono, o design no ta. Easy bo nangjak ekdom. Hingke guys, eko wate wate hai wngkha, hingke sabo naithokjak, nara naithokjak bai kha comment khai sadi. Ang khe omono belai easy nangjago, plus buduk bo kom habo abagwi, hingke o design ang chajakha, hingke haikhe no wate wate eko hai wngwi thango. Guys, hingke finally ani bag buduk rap baikha, hingke eko rap baima pore haikhe direct kha bisingo, haikhe bisingo dakha khe tight wngwi thango, hingke sabo bahai khe swnam saimaya. Obo jani ja knowledge, omo hingke ang haino mane haikhe dakha khe tight wngani hinwi wansukmani, haikhe dakha hingke belai no tight wngo, thas wngo. Hingke guys, finally ani buduk rap baikha, rap baima pore rani o yarno rawi nai eko haikhe oro side o side o haikhe dai rikha eko. Haikhe dakha khe ekdom tight wngwi thang ta. Tarpore hinkhe eko bag o subui khai risinai bo haino hai mane bedebwi risinai tei bisingo. Guys, hinkhe bahai nangkha ani bag wamani plus bag buduk, khas khai ang obo bag buduk no share khaina bagwi nai video khaimani se. Hinkhe sak chayani bagwi aswk din dek kha. Edit rok khaimaya, hinkhe kunu mote khaikha video rijak ya baluk kha, reach down thangwi tongkha hinwi nai. Kok rok poito kaham khe saimai nangkha. Hinkhe video rok tei muk lele mak lele khai phunuk maya, je hai phano mukhang bai smile khai se ma phunuk tai. Hinkhe se chini content no kisa kaham wngo. Hinkhe guys, narikha aswk no ang tini ni vlog, so aswk khe like, comment, share rok khlai di. Kwtal hinkhe bo next vlog rok follow khlai di, channel no subscribe khainai. Hambai jotono video ni bagwi, bye. Malai phini next vlog o.